þessi kona í sögunni eftir á mörgum tímabilum er kannski meira hrædd við að verða móðir heldur en rithöfundur og það er svona, meðan ég var að skrifa þessa sögu þá varð ég eignaðast í sjálf barn og fór að sjá lífið mitt í svo alls konar ljósi. Saga kannski hvernig rithöfundur verður til en líka allar sögurnar sem að gera mann að manni. En það sem gerir þessa kona rithöfund er ekki einhver litteratúr afi eða allar bækurnar í kringum hana heldur frekar allar þessar konur sem hún er að reyna að skilja og sér sögurnar þeirra. Það er kannski frekar það sem gerir hana. Þessi þörf fyrir að segja sögurnar þeirra og segja sögur eins og þær segja. Og upp úr þessu fæða svo margir ævintýrar heimar og upp úr hugum þessara kvenna allra. En það sem að ég vann þessa bók eins og ég var að gera heimildamynd og ég uppgötaði svo mikið og ég fór að spyrjast fyrir um konurnar í kringum og þá kom alltaf fleiri og fleiri sögur og þetta er líka svona uppgötum hvað það er margt til í kringum hann sem gerði mann að manni og maður veit ekki um. Mér langaði líka alltaf að vita af hverju mamma mín hefði hægt að skrifa. Þetta er líka svona um það þetta er mikið konur og skriftir og líka þennan bókmyndaheim sem áða til að vera stundum svolítið kallægur. Já. Þegar ég var lítil var amma mín í eldhús og afi var að skrifa og allir þurfti að læðast í kringum hann og mín hugmyndir skrif er eitthvað miklu skemmtilegra og eitthvað bara allar sögurnar sem við erum að lifa og segja og minnst það meira eins og að fara í tívolí heldur eitthvað. Þú veist, það er eitthvað sem er gaman og fullt af lífi að skrifa. Sumar sögur í Íslendingasögurum hafi varðveist í munnlegri geymd og í baðstofun. Að það eru konur að segja sögur líka, eða þú veist það. Já, það er þetta kannski sem er ennþá í því. Maður heyrir konur vera að laga til og það eru að skiptast af sögum eða það eru að segja einhverja rosalega sögur og það er einhvern veginn gert í svona algjöru framhjálhlaup og oft er þetta svo mikla sögur. Oft, já, kannski, þetta er kannski örugglega mjög persónubundið af því að ég hérna, já, þessi bók er kannski bara svona til að upphefja það. Ég var einu sinni blaðamaður sem spurði mig, ertu rithöfundur út af afaðinum, af því afaðinni Nóbelsverðlaunahafi og ég sagði, nei, ég er rithöfundur af því mamma mín er alkoholisti og það er í bókinni. Þetta er svona við, kannski meiri þessi löngun til að skilja þessar konur, skilja alltaf hæfileikana sem þær eru með og sögurnar og svolítið íta þessari ímynd að bókmyndirnar þurfa alltaf að vera undir þessa svona karllægu stofnun sem maður skynjar. Auðvitað er það ekkert alveg þannig en þessi skynjun sem er búin að fylgja manni síðan maður var barn og því leitunum til er þetta kannski svolítið svona persónubundin bók og líka reyna að skilja hvað eru skriftir raun og veru. Bara þessi gjörningur að taka penna og setja á blað. Og þannig í bókinni er saga að formaður mínum sem stunduð ósjálfráða skrift. Þar töluðu við andana og voru í svona transi að skrifa. Og mér finnst þetta eitthvað svo merklegt. Ég held að það hef bara verið að skrifa sinn litteratúr og þetta hafi verið þeirra tíma sálfræðingar. Okay, vinur minn sem er þýður úr frönsku yfir á þýsku gaf mér bók um daginn í afmæliskjöf sem heitir Americana og er eftir skáldkonu sem er frá Nígeríu. Og ég held reyndar að hún skrifi bókina á ensku. Og þetta er svona örglega svolítið bestseller þessi bók. Hún er búin að fara mjög víða. En ég var bara að kynnast þessari skáldkonu núna. Og þetta er stúlku eða konu sem er innflytjandi í Bandaríkjunum frá Nígeríu og líka æsku ástin hennar sem að fer til Bretlands sem er innflytjandi. Og þetta er skemmtileg bók og þessi skáldkona minnir mig líka á Sadie Smith sem er bresk skáldkona sem ég held mikið upp á. Hún er ofsalega svona full af lífi og litum og góðum lífshúmor en hún vekur mann til umhugsunar um hvað stéttaskipting er lúmsk og mismunun í nútíma samfélögum. Miklu meira en kannski maður gerir sér oft grein fyrir í fljótu bragði. Hún er svo nösk á alls konar
smáatriði og hún auðvitað gerir sér far það þannig að smáatriðin í bókinni segja svo mikla sögu og hvað það erfitt, getur verið erfitt að bara fá einhver lágmarks tækifæri til að hérna fá að pluma sig sem bara þegn í hérna eða borgar í hérna ja í nútíma samfélagi á Vesturlöndum ef maður ekki fæddur með allt á hreinu eða í svona ákveðnu mengi sem að með litaraft og hérna og kyn og allt svona en hún gerir þetta mjög fyndin og skemmtilegan hátt og það líka minnst mjög áhugavert að lesa þessa bók því það svo mikið að gerast í Nígeríu og það alltaf verið að ræna stúlkum þar og gegnum þessa bók að fara maður mikla innsýn inn í já bara lífið í Nígeríu og sagt já bara svo margt annað og hérna en þetta líka ástarsaga og margt já mjög skemmtileg bók og svona svo góður hún hefur puttan á púlsinn á því svona hvernig örlögin draga okkur á ólíklegustu staði og hvað í rauninni við höfum kannski lítið vald oft sjálf.